Berarti prang GAM ngon Indonesia, nyan TV surat haba donya. Prang di Aceh nyoe pernah jadi woe, prang kuto jih. Karena awak Indonesia ipeugah nyoe lagèe bui, lagèe binatang. Ya, hana dianggap lé sebagai manusia. Ka dikheun separatis, boleh kheun nan. Separatis lam peue lom. Ya, jadi hana dianggap lé ureueng ka dibalu dalam ureueng Aceh. Nyang makna jih peue? Hana jeuet tapeuduek dah, hana jeuet tapeumeu'ah pih. Pembantaian-pembantaian lagèe nyan. Nyang maksud lôn peugah, Ampun. Ka dibaca dalam undang-undang KKR, berarti MoU. Nyang maksud ka perkara-perkara nyoe mandum. Beutôi, nyan lé nyang geupon. Kemudian yang kedua, masalah perjuangan, semangat nyang mupura-pura, gigeh, nyang hase beudôh tacok merdeka. Han keumah tapeugah-peugah nyoe keturunan, nyoe keturunan jih tacok merdeka. Hase, peureulèe na strategi, peureulèe na teori, peureulèe na peumimpin, peureulèe na peungorbanan, le peue nyang peureulèe keu mubadat dayah Banda Aceh, dayah peugöt demo keu merdeka nanggroe. Nyan hana bah lôn rasa, memang harus memang na persiapan nyang beutôi-beutôi. Oke. Kalau lagèe nyan, nyoe lôn tanggapi nyan siat lé Pak Pres. Jadi mengenai nyang droen peugah kon lôn yue hapus sejarah kon. Tapi pembicaraan tanyoe, pembicaraan tanyoe uroe nyoe, jangan membicarakan hal-hal yang negatif nyang ka u likot. Nyang peureulèe tapeugah inoe keu depan, kon lôn yue hapus sejarah. Teuh han mungkin tahapus sejarah. Ureueng chik teuh, gurèe teuh dikoh boh culok lam babah gurèe lôn. Nyoe bak Pak Pres nyang gurèe lôn dikoh boh culok lam babah lé sipa-i. Pane mungken jih tajak hapus sejarah nyan saboh. Kembali nyan berbicara masalah nyang neupeugah droen perjuangan masalah tacok merdeka. Idih meunoe tanyoe. Tanyoe bèk pesimis. Nyang lôn peugah meunoe kan, di luwa ideh geupeugöt persiapan. Di dalam sinoe tapeugöt persiapan. Meunyoe berbicara masalah pemimpin, gubernur adalah pemimpin Gerakan Aceh Merdeka. Ke depan dan meunoe beujadeh nanti. Kana lah saboh hak untuk tagaungkan nyoe. Kana saboh jalan. Nyan nyang tujuan lôn peugah. Meunyoe memang lagèe droen peugah meuseumeunan teuka, nyan pih bèk tapeubuet. Peue jeuet tapeubuet man? Ka keuh tapeugah-peugah meunoe tok lam TikTok, droen neucaci lôn, ilôn kucaci droe, geubeudôh lom populer, geucaci populer. Hana bukti populer, hana bukti populer. Nyoe bèk lé meunan inoe, bèk tapeukabeh lé inoe. Meunyoe jeuet ukeue nyan talakukan, bèk tapeukabeh. Hom lah peue nyang keujadian-keujadian di ukeue sigoe teuk nyan. Beudôh lah bansa lôn, beudôh, beudôh bansa. Nyoe keuseumpatan bagi tanyoe. Bèk nyang na buet, meunyoe 4 Desember nyoe tapeuék bendera, 4 Desember ukeue hanjeuet peuék bendera, bèk lé lagèe nyan ureueng. Pike, fokus. Peusaboh droe mandum, fokus sigoe. Tahajar peue nyang mungken sigoe, bèk idong-idong ni. Meunan lah kira-kira. Oke. Nyoe watèe droe bacut sapoe teuk sagai beuh. Jadi meunoe, bah lôn close mantong. Na cit simak lagi ureueng droeneuh nyang muda-muda that mantong lôn kalon. Lôn sabe lôn peugah, lôn ka lôn udép lhèe boh era. Nyan neusimak bacut lé. Era perjuangan phôn lôn 1978, lôn ka na di dalam perjuangan nyan. Cuma lôn kon peutinggi, kon panglima, tapi lôn ureueng nyang membantu perjuangan. Karena itu keluarga besar Teungku Muhammad Usman Lampoh Awe, nyan ureueng Meutro Péng, nyan keluarga besar kamoe. Po Cut Sari, ureueng Laweueng, ureueng Simpang Lhèe. Kamoe ka tamulai nyan. Terus berjuang, peue nyang jeuet tapeulaku. Sampai geutanyoe 2005. 2005 nyan, di lôn sampai di Australia na. Kon tok di lam uteuen mantong, kon dalam masyarakat biasa mantong, troh-troh u luwa nanggroe lôn jak. Nyan mandum teuntèe tok ingin tabantu perjuangan. Tapi lôn kon peutinggi, lôn kon panglima. Teuntèe panglima ka neutusoe lé ureueng droen, dan peutinggi ka neutusoe lé ureueng droen. Maka nyang ata 2005 nyan, terakhir bak 1907 nyan, iwoe bak 2005. 2005 iwoe keunan. Dan MoU Helsinki sampai uroe nyoe. Artinya dua boh persoalan yang berbeda. Tujuan 1976 cok merdeka secara absolut, nyan hana sokongan. Hana sokongan internasional. Meunan cit MoU Helsinki uroe nyoe ka na hak wewenang nyang sangat rayeuk, gohlom berhasil taselesaikan. Berarti di sinan geutanyoe payah taevaluasi. Pakon hana merdeka dan pakon MoU pun han ék taselesaikan. Nyoe keuh nyang tiep uroe lôn hadir untuk menjelaskan, semoga ukeue nyoe teutap beuna saboh perubahan dalam perjuangan. Karena setelah 2005 nyoe hana laén perjuangan Teungku. Na Yusra Habib, Gurée Rahman, Musanna Tiro. Nyan hanya untuk peugah-peugah ingin melanjutkan keinginan. Tapi hana terlaksanakan lagée peue nyang ka geupeucontoh lé Wali. Bahwa na presiden negara, na PM negara, na menteri, na panglima prang negara, nyoe hana. Hana lé sampai nyoe uroe nyoe tapeugah haba hana lé nyan. Maka geupeugah Teungku Barbar, mari 2025 keu dilantik Muzakir Manaf, maka peureulée tapeugöt persiapan. Ya, persiapan kemerdekaan lagée Wali peugöt. Beuna nyan. Beuna geusot. Dan beuna lom kekuatan-kekuatan diplomat internasional. Bék lagée ata awai. Inoe beuna berubah, beuna ata nyan. Kiban cara. Nyan maksud Teungku Barbar. Ketika nyan kana, berarti dalam nanggroe ketika ék tagerakkan revolusi hana jalan lagée amanah MoU Helsinki, jeuet tagerakkan peue referendum, peue revolusi. Berarti di luwa nanggroe kana nyang sambot. Bék lom lagée awai lom. Watée 1999 terjadi referendum di luwa nanggroe, keudroe, ipet-pet keudroe di luwa nanggroe. Hana disambot umat cut. Nyoe dasar lôn peugah, bék terjadi lagée ata awai. Bék terjadi lagée ata awai. Nyan Wali na watée nyan. Watée 1999 nyan, na Wali mantong. Dan lôn deungoe sakét teuma Wali. Lôn deungoe. Tapi hana teupeue, hana teknologi lagée nyoe. Karena dia Wali di Sweden, geutanyoe di Aceh. Dan nyan thon 2000 lôn di Australia, Wali di Sweden. Hana tateupeue, nyan lôn di Australia hana kutupat pat Wali. Peue ka mantong, peue pat, hana. Nyang jaga Wali, Doktor Jenny. Até tatelepon Doktor Jenny, peue jeuet sigoe tapeugah haba ngon Wali. Wali kurang sehat. Nyan lôn ngon Doktor Jenny hubungan paling toe kamoe. Kak Niazah inong Doktor Jenny nyan umi ya, ilôn kak ku nyan bantoe hubungan. Lheueh nyan meunan cit na aneuk, adoe daripada Doktor Jenny. Adoe daripada Kak Niazah, nan si Muzakir. Ustaz Muzakir baru. Ilôn rakan kutoe that-that. Watée jih gohlom beurangkat u Sweden. Watée tatelepon, peue jeuet tapeugah haba sigoe ngon Wali. Hawa tapeugah haba, kiban ka keuadaan. Hana jeuet tapeugah haba, Wali teungoh geistirahat. Ya, hantom jeuet tapeugah haba. Tiba-tiba thon 2001, Wali geutelepon keudroe. Karena ka lheueh geupeugöt janji oleh Apa Karya. Geutelepon kamoe Apa Karya, nyan Wali keuneuk telepon awak droe di Australia. Keuneuk peugah masalah HDC di Tokyo. Bahwa geupeugah lé Wali memang hana cocok damé ngon Indonesia nyan. Duek saboh meja, tukang seumeungeut kheun Wali. Jih raja tipée kheun Wali. Tapi meunyoe peugöt di saboh sisi negara antara negara, jeuet kheun Wali. Hana meudalée. Ha, nyan. Tetapi nyan jih meunyoe taduek saboh meja, nyan tukang tipée, nyan kheun Wali. Ha, kembali bak 2024. Kan hana jadeh bak Tokyo kan. 2024 karena Wali pun mungkin watée masa nyan ka timbul perubahan pikiran, kok hana tateupeue tanyoe. Hana tateupeue, bah hana tong tanyoe Wali. Ha, jadi karena disebabkan na tsunami. Desakan dunia tu. Desakan dunia. Toh bukti berarti tanyoe hana jaringan internasional, nyan dub tokoh-tokoh dunia ijak u dalam u nanggroe tanyoe dengan terjadi tsunami, hana mampu talobi ureueng-ureueng nyang troh keunan lom. Semoga MoU Helsinki nyan bék MoU Helsinki jeuet lagée nyan, beumerdeka aju tanyoe. Talakée lobi atau ipeugöt referendum. Ternyata hana mampu cit tanyoe. Maka nyang jak watée nyan dihôi di Indonesia untuk runding, Malik Mahmud, Doktor Jenny, Balten Abdullah, dan Nur Juli, dan Teuku Nurdin nyang kamoe saban-saban di Australia. Ka lôn kuteupeue bacut sejarah nyan, bacut kuteupeue, hana habéh kuteupeue. Terakhir watée peugöt pertemuan di Kuala Lumpur, woe Teungku almarhum Teuku Nurdin. Kamoe tanyong, "Kiban gurée?" Kamoe bri ngon gurée. Karena geuh nyan kon jak keureuja, geuh jak sikula. "Kiban gurée, ka MoU, rencana perdamaian nyan, nyoe ka lheueh geutanyoe." Kheun almarhum Teungku Nurdin, "Kiban lheueh gurée? Nyoe meunyoe 3 buleuen, 6 buleuen hana iselesaikan lagée ka meujanji, geutanyoe jeuet tasuarakan referendum." Oh, ka beureh meunyoe lagée nyan. Karena tsunami kan. Lheueh nyan tanyoe senjata hana ikoh-koh. Tentara dibarakkan. Beudé digudangkan. Nyang kheun Teungku Nur. Nyoe keuh dasar di lôn, hana kuteurimong di saat lôn kalon beudé ka ikoh-koh. Hana kuteurimong saat tentara dibubarkan. Lôn lah bersuara laju. Bersuara laju. Woe lah lôn dari Australia, jak muphom keu Teungku Nurdin, almarhum Luwah Kubu. Hai, gurée, nyan ka jikokoh beudé ko. Nyan bubar, teuntra ka jibubarkan ko. Nyan keuh lôn hana lôn teupeue terakhir kok jadi lagée nyan. Kok jadi lagée nyan. Mungkin pertimbangan-pertimbangan internal lôn hana lôn teupeue lé. Pakon jeuet neupeugah hana lôn teupeue, sedangkan droe sinan, hai memang uroe nyoe kana keusimpulan kok beudé. Ka keuh hana peue jeuet tagantoe laén keu nyan. Jeuet tagantoe laén, nyang penting uroe nyoe MoU nyoe kana. Jadi nyang peureulée lôn keuneuk peugah bak ureuëng droeneuh, seubeutôi jih geutanyoe nyoe memang hana keumampuan untuk tapeugöt peue mantong nyang dihasilkan. MoU pun damé hana keumampuan tanyoe. Apalagi peugah Aceh Merdeka, hana mampu. Maka geupeugah ilmu barbar, ka kheueh ata nyang ka likot, nyang ka lheueh ka kheueh lheueh. Jadi inoe kiban cara tamulai lom ukeue, semoga MoU beujeuet tagunakan untuk periode nyoe. Tapi nyang tasayangkan di luwa nanggroe sampai uroe nyoe gohlom na nyang beuhe. Cok sikap, karena MoU ka hana beutôi lé, ka hana jalan lé, macam nyang meukheun-kheun awaknyan. Tapi di posisi laén, awaknyan na 5 boh thon inan, 4 boh thon, 4 boh thon. Doktor Yusra Habib, Gurée Rahman, Musanna Tiro, Arif Fadilah, Doktor Insur Asnawi. 4 boh awaknyan, 5 boh awaknyan hana ijeuet cok sikap meugantoe wali Teungku Hasan Tiro sebagai pemimpin rayeuk, karena wali inoe ka hana lé. Hana ijeuet gantoe beuna panglima prang gantoe pada Muzakirman, hana ijeuet cok. Beuna cit meuntroe-meuntroe laén hana ijeuet cok, saboh komando. Jadi meunyoe tika singoh teujadi geutanyoe tapeugöt gerakan referendum, kiban nasib lom? Nyang takhawatirkan teujadi nasib watée thon 99. Karena di luwa hana siap. Jadi persoalan awai tok di luwa persoalan jih nyang hana siap. Di dalam nanggroe rakyat ka geupeuleumah droe, keureubeuen 25 ribée. Teuntra dum keureubeuen. Ka lheueh peuleumah. Jadi nyoe nyang peureulée taevaluasi sabe-sabe lôn peugah haba Teungku Meutuah. Leubeh lam krueng lôn lakée peugah nyang keu lagée nyan soe nyang jeuet jaweueb, jaweueb siminét sapoe teuk. Lanjut. Soe nyang jeuet jaweueb? Jeuet tatôb jeuet lôn. Abu Kosovo wan ci ati jaweueb Abu Kosovo. Ci tanggapi nyang peugah Pak Bres, ya. Nyoe kan, ilôn ka tu'i siapa. Ilôn di kudeungoe bak kuba nyoe. Kuba nyoe di kudeungoe, tapi buat timi. Jeuet, Pak Presiden. Arti jih, kemampuan geutanyoe dalam bidang diplomasi ataupun mencari dukungan, nyan gohlom mampu. Bukon geutanyoe hana tahargai perjuangan nyang ka lheueh, tetapi jeuet keu saboh pelajaran. Lheueh nyan saboh pertanyaan dalam ulée lôn, pakon tsunami harus di Aceh, pakon hana di Medan ataupun di Palembang ataupun di Bengkulu? Ya, nyan rahasia cit di sinan kan? Peu kheueh Aceh nyoe memang ka le that ro darah, darah aneuk bansa dari thon 1945 jeuet tapeugah laju kan? Ataupun dari Prang Belanda hana piôh-piôh sampai 1945, 1948, sampai AM lah jeuet tapeugah, hana tapiôh-piôh. Pakon harus di Aceh, kon hana tempat laén. Meunoe Abu Kosovo. Meunyoe mengenai masalah tsunami Abu Kosovo kan. Meunyoe lôn pribadi lôn nyan, kaya tapeudong kon bak keuheundak Allah, jika geucatah lé Allah jinoe Aceh, ya. Nah, nyan meunyoe bagi lôn. Meunyoe na tidak deungoe-deungoe lom pembicaraan bahwa na hal-hal tertentu tsunami nyan, nyan hana saboh bukti nyang akurat lah. Meunyoe keuheundak Allah nyang ka akurat. Meunan, Abu Kosovo. Beutôi, Bang, kan? Tapi watée tapike seulapeh, kan? Setiap keuheundak nyan na tujuan dan maksud, geubi peutunyok kepada geutanyoe, kan? Hai belajarlah dengan alam, peugah, kan? Tacok hikmah mantong na Abu Kosovo. Peue hikmah nyang ka teujadi ngon nyan mantong tacok. Tameudoa bak Allah beujroh lah geutanyoe keu depan. Ya, arti jih secara tidak langsung, saya rasa, memang peringatan bagi geutanyoe nyang na di bumoe Aceh nyoe lé tamuro dara. Mungkin nyan peutunjuk jih. Mungkin dengan cara laén lah. Cara nyang jroh, cara secara undang-undang, secara sistematis kan. Ha, peulom era jameun jinoe, jameun modern, Pak Presiden, ka terbuka lebar, masyarakat internasional, kan meunan. Tapi tergantung daripada SDM geutanyoe lah. Ha, sumber daya manusia geutanyoe. Meunan, Pak Presiden. Göt, sebenarnya, tapi lôn Presiden kon galak kukalon gamba nyoe kon bak Teungku Limbak nah. Watèe kukalon gamba bak Teungku Limbak nyoe kon rui bulèe aku. Neuci meukalam bak Teungku Limbak. Hana rumoh peugah pih tanyoe rakan taho mandum lagèe tanyoe peugah tanyoe peureulèe, tanyoe peugah kiban peureulèe nah beusaboh ureueng mandum kiban cara. Kadang-kadang watèe lantik nyoe na beutôi lagèe bendera lagèe tanyoe peugah, meunyo hana beutôi tapeutôi mirah putéh, kiban meupakat rakyat Aceh mandum. Meunan cerita jih. Peureulèe tanyoe merdeka ka hék tapeujuang lé bukon. Meunyo na Teungku Cék Cik ka geututoe, ka geuturi, meunteue dah gét-gét tanyoe cit ka geuturi, ka geututoe. Awak taho ngon sidin cit. Geutanyoe meunoe, meunyoe sitau lôn sang, meuseu kon jadeh geupeuék lé Mualem bendera sah umpama dah peugah. Tapi merah putéh nyan hana tapeutreun ilèe jilèe. Macam miyup. Cerita jih meunyoe ka iék. Meunyoe ka iék dah tanyoe taputéh nyan ka payah bak tapeuék. Dan meunan lôn ai nohat lôn kutem tumpah goh kupeuék lom mirah putéh nyan ka dunoe ka 20 thon goh lôn peuék lom ikeue rumoh mirah putéh. Geutanyoe di ayah lôn, Kapolsek, Kapolda nyang pakon na kapeuék lôn kon nyan neutamong lam rumoh cit teukalon. Lam rumoh lôn peue lôn dipék. Nyan lôn ai nohat mantong. Tapi KTP, KTP na pakai. KTP na pakai. Pèng RI na pakai. Hah? KTP na pakai, pèng RI na pakai sinan. Cok bendera nyang na pakai droeneuh. Meunyoe nyan meuteue bak badan hana lôn ba, meunyoe di gampông na dih, meuteue nyoe lôn ka blah noe, ka sithon blah noe. Jadi meunoe Teungku, kita bèk di pola-pola jameun sabe lôn peugah. Jadi, geutanyoe memang sejarah geutanyoe, Aceh nyoe saboh negara jameun. Tapi teulanjur karena watèe masa geujok Aceh nyoe keu RI pun geutanyoe hana siap. Hana tasiap, hana siap geutanyoe tajak uroe sidroe jeuet saboh negara nyang merdeka. Walaupun nyoe saboh negara, karena nyan kan terjadi Perang Dunia Kedua kan hancur lebur dum nanggroe-nanggroe dunia. Jadi na nyang peumerdeka droe, na nyang gabong ngon nanggroe laén, bermacam-macam. Ternyata Aceh terakhir peutamong lam NKRI. Nyang di wilayah-wilayah laén ka abéh tamong dum. Nyang na kerajaan-kerajaan, i gob na kerajaan jih, kon geutanyoe tok, i gob na kerajaan. Cuman terakhir kerajaan Aceh nyoe keuh tamong bak thon 1948 atau 49. Tamong. Alasan jih, itu pernah terjadi perang cumbok antara dawa, antara pengaruh ulama Pusat dengan aneuk-aneuk sisa daripada perang lawan Belanda, kesultanan. Geutanyoe meureubut-reubut soe mat peumimpin, soe mat peumimpin. Hana lé ureueng mat peumimpin karu. Maka di sinan keuh saboh nanggroe nyang na merdeka kha jameun kon, peumimpin hana soe mat. Karu keu karu, karu keu karu, dia sampai perang cumbok dia. Ha, ka? Jadi lheueh perang cumbok nyan maka di Daud Beureueh, kon karena Daud Beureueh gak jok meunan-meunan, nyan ateueh dasar pertimbangan-pertimbangan laén dum. Ha, maka geujoklah nanggroe nyoe bergabung, keu kon jok, bergabung lagèe provinsi laén. Bergabung jeuet keu saboh negara Indonesia. Nyoe sampai uroe nyoe. Lheueh nyan, di DI TII, di peukheun Daud Beureueh keuneuk berontak kembali. Berontak kembali, kon gak tuntut jeuet keu negara. Assalamualaikum, Ciki. Ha. Ciki, nyoe ka lupa. Peugah na su. Abang nanti geupeugah meunyoe Aceh merdeka, ti na hak geutanyoe mandum ti, meuteue lagèe Honda, peugah lambang geutanyoe ti jih. Hanjeuet drop lé polisi Indonesia, jak drop lam tentera Aceh. That sedih lah kalau, sedih lah kalau ureueng that rendah-rendah cara seumiké. Meunyoe ka merdeka, ka habéh di bandum. Ka tacok keudroe di bandum. Ini urusan Indonesia. Rakyat Aceh. Ya, dan sesuai meudoa mereka singoh. Beuh? Ya, jadi nyang lagèe nyan mantong Teungku Limbat, meunyoe mereka cit ka péng-péng droe, teupeu droe, padahai ureueng lom Indonesia. Ya kan? Tapi uroe nyoe karena memang geutanyoe negara Indonesia sajan. Ka geuikot Indonesia, taberjuang pun hana mampu. Ha, ji meunan Teungku Limbat. Jadi Teungku Barbar nyoe neueu kalon kiban nasib rakyat di bangsa tu kan. Weueh that-that ingin merdeka, ingin that merdeka. Tapi kemampuan wali mantong gohlom berhasil keu merdeka. Kiban geutanyoe rakyat. Sedangkan ureueng ingin merdeka, sistem pemerintahan negara di pengasingan untuk tapejuang lom hana mampu. Kiban cara keinginan rakyat merdeka nyoe, kiban han seudeh. Ilôn ro ie mata até keupeue haba Teungku Limbat. Meunoe, meunoe cit Pak Pres. Deungoe ureueng peugah haba cit deungoe, tapi dia tetap keudroe-droe. Tapi keudroe-droe. Tapi dia meukaru keudroe-droe. Dia na beutôi, dia na beutôi. Tapi meunoe, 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 meunoe Teungku Limbat ji kon. Tanyoe memang nyang droeneuh peugah nyan, banmandum bansa Aceh na keinginan jih. Nyan tanyoe kon na hal-hal nyang memang han jeuet tapeugah bak media meunoe kan. Ketika geutanyoe ka berbicara hal-hal lagèe droeneuh peugah, ureueng laén menilai tanyoe nyoe. Meu'ah, meu'ah, meu'ah ureueng that-that kon lôn jak jih droeneuh ketika tanyoe berbicara hal-hal yang memang merugikan diri tanyoe sendiri, leubeh göt nyan bèk tapeugah. Nyan ban daripada enteuk kan Binoe peugah keu brokan hana lôn tamong, lôn deungoe ka tipa, lôn deungoe inoe, lôn deungoe deh kan hana kudeungoe. Lôn hana ya geumeuti. Hana ya geumeuti. Dua goe kujak lam prang ka. Dua goe kujak lam prang. Ureueng laén tiga jak lam prang. Dua goe kujak lam prang ka. Di Aceh Rayeuk kan, meunyoe lôn jadeh, mak Allah hana geuindak. Abéh panglima kucok mandum, bubena panglima Aceh Rayeuk mandum telepon lôn, pakon ka abôh beudé. Pakon ka gabong kah sipulan-sipulan. Lôn peugah lôn, lôn tuntut, lôn tujoh droe lôn tamong dua nyang na seulamat, dua nyang seulamat dibeudôh bulée nyoe hat. Laén ikoh daku watée darurat militer mandum nyang teumé. Teudeh pike, teudeh 50 droe pun teudeh. Mandum teudeh, kiban hana teudeh. Lôn peugah haba, lôn peugah haba, lôn peureulée sidroe ureueng bangai, até lôn peureulée uroe nyoe beuna ulée. Até meunyoe na ureueng beudôh ulée, lôn teutap, lôn seutôt. Nyan. Angkeu lôn, takalon cit, ai Teungku Limbat. Teungku Limbat takalon cit ulée nyan soe. Kadang-kadang ulée nyan hana meusoe kon, bèk taseutôt-seutôt laju untuk kutakoi peudamong Wahabi di mandum. Popo soe beutôi, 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 beutôi. Angkeu tengok, angkeu talingoe, takalon, kiban geupeugah haba, ka meunan talingoe, takalon, ulama, peue teungku, lôn ka lheueh peugah ubena rakan lôn, uroe nyoe, mandum awaknyan cit jiwoe, teukawoe, tamita péng beugana, lagèe broken, nyoe sipulan beugah lôn kon meunan. Oke, oke, ka jeuet Teungku Limbat. Meunyoe uroe nyoe meunyoe kon ulama nyang beudôh, hék ureueng seutôt. Meunyoe ulama nyang beudôh, neu ureueng seutôt. Beutôi, beutôi. Ka jeuet, ka jeuet Teungku Barbar, nyoe ka sie ka poh 12 paih. Ting, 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 poh 12. Nanti singoh taék lom beuh. Terima kasih Teungku Limbat, dan meudoa beumeurdeka, laju beubagaih aju, bèk sampai tuha droe-droe. Ida meudoa beumeurdeka. Hana lôn kalon ilôn hana meudaleh. Nyang ka lôn peutrön mandum ilèe. Na ueh that tu. Meunyoe lôn peutrön, meunyoe lôn peutrön ureueng droe nyang teuh, lagèe Teungku Limbat, oh ma eu, sideh that-that memang. Keinginan bansa Aceh nyoe memang ingin merdeka. Memang kan hana mandum ureueng harôh jak peumeurdeka. Lagèe Teungku Limbat ya teuntra. Nyan tugaih jih preh watèe na peutunjok prang. Tapi uroe nyoe hana lé peutunjok prang. Hana lé dan hana lé memang kana lam MoU Helsinki. Ureueng jitamong lam MoU Helsinki mandum. Hana lé ureueng nyang muprang. Karena hana lé panglima prang. Ha, karena hana lé presiden negara nyang na, wali nanggroe nyang na di dalam NKRI. Nyan nyang na. Maksud jih tanyoe hana galak jih. Nak seuharôh jih kon tabeuntuk prang lom nyang peue hana. Ha, hana lé ureueng nyang beuhe beuntuk prang lom. Cuman keinginan-keinginan untuk muprang le. Tapi untuk peugah prang hana. Nyang na lôn peugah, muprang sama keudroe-droe dalam TikTok ti uroe Tuhan. Lawan Indonesia lam lumpoe, meuhayal. Talawan Indonesia, tahayal lam lumpoe. Oh, geutanyoe negara, nyan meuhayal. Oh, geutanyoe hanjeuet nyang ka ijajah, nyan meuhayal. Jadi, mandum geutanyoe nyang na meuhayal. Karena memang geutanyoe han sép lé keumampuan, han sép lé keukuatan. Hana mungkin ék talawan Indonesia, deungon lam po. Ha, ini dalam Indonesia meunyoe geutanyoe mantong tayang paki sesama bangsa droe, hana mungkin ék. Watée hana tapaki sama bangsa droe teuh, talawan Indonesia keu rukun 25 hana jeuet merdeka. Jadi nyoe keuh uroe nyoe peureulée geutanyoe tarubah pola seumiké. Meunyoe memang heuet that merdeka, meunyoe heuet lom muprang, preh watée na pasukan, watée na panglima prang. Meunyoe heuet that merdeka, preh watée na ureuëng peugöt peujuangan lom, lagée wali peugöt. Nyoe uroe nyoe hana. Nyoe hana lom na. Jadi, wali mantong nyang ka geupeugöt di luwa nanggroe hana mampu dan hana jalan peujuangan lagée tainginkan merdeka dan meudaulat. Apalagi uroe nyoe hana tapeugöt sapeue, nyang na tapeugah-peugah tok. Nyoe hana, Teungku. Maka ukeue kiban solusi jih? Nyan. Solusi jih ukeue adalah beuna tameudoa tiep uroe Tuhan, beuna nyang beuhe cok sikap. Gantoe wali Teungku Hasan di Tiro nyang ka hana lé geuwoe bak Allah beuluwah kubu. Gantoe laén, nyang dari generasi muda. Gantoe wali nyang beutôi-beutôi nyang mampu sebagai pemimpin untuk melanjutkan perjuangan Aceh Merdeka. Nyan saboh cara. Susun kabinet negara lom lagée sot. Nyan meunyoe na cara. Tapi nyoe sampai uroe nyoe gohlom na tanda-tanda nyan. Gohlom na. Meunyoe nyan hana, Teungku, ureuëng droeneuh jak u glé, jak u glé aju. Nyang teuntra-teuntra galak muprang, jak ilée, jak meukat-meukat, jak u laôt, jak aju ilée. Karena memang gohlom na ata nyan. Tapi meunyoe na, tinggai preh peurintah. Baru jalankan peurintah. Nyan saboh cara. Nyang keudua, dalam nanggroe, nyan ka na MoU, seunang hana seunang peukuat laju penyelesaian MoU RI dan GAM. Nyan nyang na lé, peukuat nyan ilée. Peukuat nyan ilée, semoga beuna wewenang geutanyoe beujeuet takelola ekonomi dan beuna rakyat beunafah bacut. Beumudah keureuja, segala macam, nyan beuna. Nyang keulhée, kirém aneuëk-aneuëk bangsa nyang corong-corong nyang mampu membuka hubungan bilateral internasional dengan negara-negara. Bék lé teujadi lagée jameun. Teujadi jameun ka habéh teuh, keumah teuh lom. 25 ribée ureuëng keureubeuen hana merdeka. Nyang na mupake-pake sama keudroe sisa daripada 1976, nyang kaya-kaya laju. Meunyoe nyan mandum hana, paleng jeuet tapeubuet saboh treuk. Dampingi pemerintahan nyang na di miyueb Muzakir Manaf, Malik Mahmud, kuasa backup. Semoga beu-ék geujalankan pemerintahan nyan. Meunyoe bit han ék, peugöt gerakan People Power untuk tamita Indonesia, semoga nyoe jeuet tamogok masa. Nyan teuk nyang na, laén hana cara laju. Jadi, bék tapeugöt ideologi, ideologi sabe, ideologi, ideologi sabe, tapi penjelasan ideologi, ideologi sabe, reubah tu. Habéh peunoh lé ateueh ideologi. Ideologi kan sederhana sagai, memisahkan diri pada Indonesia. Peue nyang harôh tapeugah tiep uroe, panyang-panyang that tadebat ideologi sesama bangsa droe tu. Meunyoe na bangsa laén, jeuet tadebat ngon bangsa laén. Ngon bangsa droe peue? Tujuan jih ka teupeue. Peue ideologi sabe? Nyang peureulée aksi uroe nyoe. Pat aksi jih, lagée nyang ka geupeugah. Nyan tinggai mita. Oke, leubeh dan kureueng lôn lakée meu'ah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Soe lakée ék, ya Allah. Bèk keuneuk kalon. Soe lakée ék. Ata limbat lôn lagée sot. Ka geutegon-tegon nyan. Bèk lé kasih, kasih. Apa? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.